tassa Kristusi. Tassa Kristusi. Naalagaq. Taava naallugu ilami oqarpassuit ingilimmi ilassut. Takuakuti una siutigigaat. Nunamilu eqqissilit. Inunnillu Kalaallit Nunaat Radioani ukiumoortumik juullerpalaartitsinissamut tamassi tikilluaritsi. Ukioq naajartulerpoq. Ukioq KNR-imut ulapaarfiusimasoq aallakaatitassiaq isumagineqarsimapput TV-kkut radiokkullu. Atortoq aamma ukioq manna taarsersorsimavagut, taakkualu aamma sulisutsinnut unammillinnartarsimapput. Kisiannili oqarsinnaavagut ulluni makkunani ingerlalluartorujussuanngorluta. Ukioq manna aamma KNR-ip siulittaasui siulersuisui taarsersimapput, taakkulu ukiup aallartinneraniit ulapissimaqaat aammalu ukiup naalernerani uani qaammat kingulleq. Atsioqatigiissimapput Naalakkersuisullu ukiuni aggersuni pingasuni suleqatigiinnissamut imaluunniit sulinissamut sinaakkutissanik isumaqatigiissut atsiorlugu. Taannalu soorunami nuannaarutigaarput. Tuumasagut tamaasa pinngilagut ukiuni aggersuni aamma aningaasalersorneqarnikkut eqqanaarnera taanna soorunami nuannaarutigaarput. Ukiup naalernerani aamma sulisugut maani Nuummi sinerissamilu. Aammalu ilanngutassiortut illoqarfinni, minnerunngitsumik nunaqarfinni, aalajaallutik ukiup naallugu tusagassiuisarsimanerat pisumik aamma qutsassaqarfigerusuppara. Ilissi isiginnaartartut naalaartartullu juulli qanillivoq. Qulingiluaqqappata aamma qamannga pisumik aammalu tullissiorluarisi tamassi. Qujanaq. Asasagut raatiukkut tusarnaartartugut TV-kkullu isiginnaartartugut. Tusarnaartartut tamassi aallakaatitanut qujamasullusi. Tutsiuttartusi qujanarujussuaq ukiumi qaangiuttumi nukissani tunisisarpusi mikinngitsunik. Taavalu tamannguassi nunami maani alianaattorsuarmi pinningaartumi nunaqartusi aammalu nunaqqatigut tamassi aammalumi allameersut juullimi ukiortaassamilu pilluangaaritsi ukiumi nutaami ajunnginnerpaani kissaappassi. Ukiup ingerlanerani inuit naapittakkagut apersortakkagullu juulliseernissaannut kissaallugit pilluaqqusivugut. Ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi. Pilluaritsi. Isiginnaartartugut, tusarnaartartugut, KNR.gl-imilu internetsimi tamani atuisugut, tekst-tv-mi SMS-ernermilu Tamassi juullisuarluarnissassinnik kissaappassi. Juullisiortanngikkaluaruilluunniit juulli periarfissatsialaavoq ataatsimoornerput ataasiunerpullu sammissallugu. Ilami tamatta ilaqutariipput. Tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Tamaavissi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Glædelig jul til alle. Yeah! Ilulissaninngaanniit ukiumut qaangiutilersumut qujallunga. Juullimi pilluaqqusiuvunga ukiumullu nutaamut iserluaqqusillunga. KNR Kujataaniit raatiukkut tusarnaartartugut, TV-kkullu isiginnaartartugut tamaasa juullimi pilluaqquagut. Ukiortaassamullu iserluarnissaanik kissaappagut. Happy, happy Christmas! Happy New Year! Rigtig god jul og glædelig nytår, eller glædelig nytår og god jul fra Canada. Marianne Stenbæk. Inuiaatillerneranni tusarnaartartugut nunatsinniittut aammalu nunani allaniittut tamavissi juullimi pilluaritsi. Aallakaatitsisarnitsinni oqaloqatigisartakkagut inuinnaat Naalakkersuisunut ilaasortat, Inatsisartunut ilaasortat, nunaqarfinni aqutsisut, kattuffinni peqatigiiffinnilu suliaqartut tamavissi qutsavigalusi ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit. Ukiumi nutaami ukioq mannatut suleqatigiilluarnissarput inuiaatillernerannit neriuutigaarput. Tamassi nuannersumik pilluarnartumillu juullisiorluarnissassinnik ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit. Tusarnaartartut tamassi. Juullimi pilluaritsi. Qujanarsuaq tusarnaartaratsigut. Ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi. Qangattamiit ukioq manna illoqarfiit tikitavut. Suleqatigisartakkagullu qutsavigalugit juullisiorluarnissaannik kissaappagut. Ukiortaamilu pilluaqqullugit. Juullissamut qilanaarneq pingaaraq. Ullukillisaarfimminngaanniit juullimut pilluaqqutoorniaritsi. Tamassilu qujanarujussuaq tusarnaarlusi nuannarinnillusilu saaffiginnittarnissinni nukittorsaatigisaqaatsigit. Ukiumut nutaamut iserluarisi. Kalaallit Nunaata Radioa nunarput ataatsimoortipparput, pilluaritsi. Uagut tassa Højreminngaanniit suleqatigut tamaviisa ukiup ingerlanerani sulilluarsimaqisut qutsavigiumavagut aamma avataaninngaanniit suleqatigisartakkagut tamaasa aamma qutsavigaagut. Tamassi juullimi pilluaritsi. Rigtig glædelig jul, juullimi pilluaritsi her fra KNR og fra Radioavisen. Jeg håber, I får en rigtig dejlig højtid alle sammen. Ajunngilaq, inoqatikka, uanga HH Suersamik ateqarpunga. Uanga Sara Jakobsenimik ateqarpunga. Uangalu Naja P. Juullimut juullisiorluarnissassinnik kissaappassi, ukiortaamilu iserluarnissassinnik tamassi inoqatinnguakka kissaatigaarpatsigit. Yes, neriuppugut aamma ukiortaamut iserluarumaartusi, ila tassa taama oqaqqammerputit. Kisianni oqaqqilaartoqarsinnaasarami. Qujanarsuaq tusarnaartarassi. Isiginnaartartut tusarnaartartullu juullimi pilluaritsi, minnerunngitsumik ilaquttakka juullisiorluarisi ukiumullu nutaamullu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Ukiortaami pilluaritsi. Glædelig jul og godt nytår til alle. Tamanguassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Glædelig jul. Sinerissami angalasarnitsinni timersortuleriartorluta suleqatigisartakkagut minnerunngitsumillu isiginnaartartugut tusarnaartartugullu juullisiorluarnissaannik kissaallugit, ukiumullu nutaamut iserluarnissaannik kissaallugit qutsavigaagut. Aluu tamassi, Qanoruumi isiginnaartartut KNR-imilu aamma tusarnaartartut tamassi. Ukiumi nutaassamut iserluaqqoreerlusi juullimi pilluarujussuaritsi. Neriuppunga aamma ukiumi nutaami ilanngutassiassanik siunnersuuteqartarnersi ingerlattuaannarumaarassi, nuannaarluarisi. Tamassi juullimi pilluaritsi. KNR TV-mi isiginnaartartut kiisalu appigummi peqataasartut aammalu pulaartorisimasagut ukiumut qaangiuttumut qujanaq, juullisiorluarisi. Qanoruumi oqalliffimmilu malinnaasartut juullimi pilluaritsi, ukiortaassamilu iserluarniarisi. Qujanaq malinnaassarassi, neriuppunga aamma suli malinnaajumaartusi. Aappaagumi aamma soorunalimi oqalliffik Qanoruurlu ingerlaqqissapput. Yes. Qujanaq KNR-imi tassa tamassi malinnaasartunut juullimi ukiortaassamilu iserluarisi. Godt nytår og god jul til alle sammen. Tusarnaartartut. Isiginnaartartullu. Ukiumut qaangiutilersumut qujanarujussuaq, ukiup ingerlanerani tusagassiorpassuit raatiumiit tusarnaartartunit peqataaffigineqartut. Minnerunngitsumillu Facebook-gruppitsinni aallakaatitassiap Facebook-gruppiani qisuariartartorpassuit. Ukiumut qaangiutilersumut qujanarujussuaq. TV-mi isiginnaartartut, qujanarujussuaq ukioq manna. Ukioq manna sinerissami angalaartarsimavugut, nuannersorpassuarnillu aamma aallakaatitanik sinerissamiit Nuumminngaanniillu isiginnaartitsisarsinnaasimagatta qujanarsuaq. Minnerunngitsumillu ilanngutassiortut sinerissamiittut ilanngutassiisartut qujanarujussuaq, ukiumut nutaami suleqatigilluaqqinnissatsinnik qilanaarpugut. Taamatuttaaq aamma TV-mi aallakaatitassiortartut tunioraassaagut, ukioq manna qujanarujussuaq, aappaagu suleqatigiinnissamut qilanaaqaagut. Juullimi tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Glædelig jul og godt nytår. Juullimi tamassi pilluaritsi, ukiortaasamilu iserluarisi. Tassalu tamakkuupput pilluaqqussutit nalunaarutillu, tamassi juullimi pilluaritsi. Taamaasilluta tikilluaqqusinerput taama aallartipparput. Aluunnguit inoqatikka, ullumikkut KNR-it juullimut pilluaqqusinissaanut maaniittusi tamassi aammalu sinerissami ilissi isiginnaartusi iserluaritsi isiginnaarluarisilu. Uanga HH Suersamik ateqarpunga. Uangalu André Christiansen, ullumikkut aallakaatitsinitsinni marluullunuk ilisarititsisarumaarpugut. Antaria, meeraaninni illit juulli qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Uanga eqqaamavara taamani meeraagallaratta Qeqertarsuarmi juulliaqqap ullaani iteratta qatanngutikkalu puujaareerluta kaffisunni naallattaarlugu angajoqqaat isaanni pilluarneq takusinnaallugu. Anigatta illuminngaanniit kaperlappoq nittaallasukku tamaana nakkaallattaasut. Taava aanaakkunnukarneq, aataakkunnukarneq taanna puujunngisaannarpara, ilaqutariittut ataasiussuseqarneq taanna ataatsimoorneq nuanneqisoq puujunngisaannarpara. Illimmi? Uanga eqqaamavara kangerlummi nukaralu meerarsuugallarannut, decembarip 23-ani innajaartitaasarpugut tassa anaanakkut pikiniassammata. Naa innaraangatta sininna ajulernersuaq, querusunnersuaq, imerusunnersuaq, qilappunga, qilappunga. Taava anaanakkut tassa teqqisserluta quiartortinngikkunitigut imeriartortittarnikuuaatigut. Ullaakkut iteraanni juulliaqqami kaffisunnialaaraatigut ikittoq. Aanaakkunnut pulaariartoq, ilaquttat pulaarlugit. Allamik nuannerneqanngilaq. Ila nuann. Maannalu qitittussanik takusaqalaarallarta. Tassa taakku qitikkaangamik ila inequnassusii. Sisamaarunnarunik, saqisaarunnarunik, kaavikuloorunnarunnik. Iserluaqqusigit NIP meerartaat taakkua kalattuunik takutitsissapput. Allami oqarfiunngilaq. Ii, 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 ii. NIP-kkut meerartaannut qujanarujussuaq. Peroriartorluni una juullip qanilliartornera puigunaattut ilaanniittartoq. Naneruutimaartarneq, ulloriaqartarneq, orpeqartarneq. Juullisunnialaaq immaqalu aamma juullip anersaava malugineqartarpoq. Qangatulli juullertarneq suua? Qanorlu ippa? Atagu Hans Lynge Hansinnguaq juullimi suut puigunaattorsiarisimanerai oqaluttuartilaariartigu. Hansinnguaq, takanna. Hansinnguaq, tassa 90-ileeqqammerputit, maani Nuummiillutit. Meeraanerni eqqaamasat juulli qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Meeraanerput juullisiortarnerpullu eqqaamalluaqaara. Kisianni tassa massakkut meeqqat inuusuttunnguillu qanoq juullimi pisarnersugut immaqa tusaraluarunik oqassagaluarpoq pikkuna. Taamanikkut pisooqanngilaq, aningaasarpassuaqartoqanngilaq, nioqqutissarpassuaqanngilaq, soorlu pinngussat allallu eqqarsaatigalugit. Taamaattoq juulli qanilligaangat niuertarfitoqqami ammartarput annikitsunnguit juullimut meeqqani nuannarutaasinnaasut. Aamma maannakkut pissaqarlualernerup nalaa eqqarsaatigalugu tunissutisiarisartakkagut annikitsuarannguupput. Taamaattoq nuannaartaqaagut, taamanikkummi pissutsit taamaammata immikkut naammagittaalliutissaqanngilagut. Kisianni juullimi aamma pingaartilluartagarput tassaavoq juulliaqqami unnukkut silatangiaaneq. Silatangiarumanerusarpagut soorunami nalunngisagut ilisarisimasagut aammalu qallunaat atorfillit soorlu Naalakkakkut, niuertukkut. Taavalu uagut Nuummiuaqqat nalaapparput sorsunnersuup nalaani meeraasugut inuusuttuaranngulersuullu. Amerikamiut maani konsuleqarput. Taakkualu qallunaaninngarnit pigissaarnerujussuupput mamakujut eqqarsaatigalugit. Tassa siulliuniittarpugut konsulikkunnut silatangiaaniarluta. Aallaqqaataani kaasarfigut qiluinnarlugit sukkuaqqani immertarpaat. Nuannersimasaqaaq, aamma soorunami kalaallinut, kalaaleqatitsinnut silatangiagaangatta annerusumik iffiukkat soorlu kaagit, kaageeqqat eqalunermut allallu pinnattarisarpagut. Assorsuaq nuannerpoq kingumut imaattoq utersaartilaaratsigu. Hans Lynge, Hansinnguaq Lynge, qujanaq oqaluasaartilaarsinnaagatsigit. Qujanaq oqaluasaartilaarsinnaagatsigit, ajunngitsunnguuniarneq juullisiorluarnalu. Qujanaq ilissilu. Qattaatilaarniarsiuk. Qujanaq. Hansinnguup oqaluttuarneranut qujanarujussuaq. Naa nuanneq, ila utoqqarnit taamanna oqaluttuarteqalaarluni. Juulli eqqaaneqaraangat tussiarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ila aamma eqqumiilaassagaluarpoq juulleriartortoq tussiartoqanngitsoq TV-kkut raatiukkulluunniit. Uanga qilanaariilittarpunga ullaakkut iternissannut decembarimi juullerpalaaq raatiukkut TV-kkullu tusarnaassallugit. Taamaattumik maanna tussiartunik tusarnaalaariarta. Erinarsoqatigiit Uummatip nipaa tussiutinik marlunnik atuissapput. Siulliullugu atussuaat Puigunngilara mikininnit, aappaattullu atorumaarpaat Guuti ataata. Takanna. Haluu, haluu meeqqat. Noah haluulaarniakkit meeqqat. Aallaasersuarmik tamaanga ilinniarpoq. Sumut ilissaat? Suuna aallaasersuaq? Nanoqarneraqattaaqigamikku. Aammalumi siggarpoq. Nallunnguaq N-48 Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorpoq. Taarluni. Ja. Assersuisumut nalunarnerulertarami. Suu. Asuan puisiusaarnermut timi sinnera tuttussaanngilaq. Maasip kinguarsimanini aaqqinniarsarivaa. Ukioq mannalu timersullammak. Najaja Løbert. Qaqugu aaqqinniaravit? Niut. 3.252.133 kroner. Qujanaq. Rekord imaannaanngitsoq. Ja. Nuan. Ja, nuanneq. Musikskolip erinarsortartuisa atoqqammerpaat Naalli Juullimaaq. Taakkunnguit inequnat qujanarujussuarlu. Tulliullugu aamma erinarsortumik tusagaqalaassuugut. Meeraallunili nalunnginneqarluarpoq CD-nik saqqummersitseqataasarsimanerminiit. Immaqalu aamma uagut inuusunnerusugut nuannaartorikusallugulu torragisarnikuuarput taamanna saqqummertartoq. Iserluaqqusiuk Ivana K. Olsen atussuaalu juullilersumi. Ivana takanna. Iterpunga tusaallugu qeqarpalaa. Tusarneqaaq nuanneqaaq ukiumi. Anivunga silarsuaq alianai. Takullugit pavani arsarnerit. Alutorisaqakka, nuannarisaqakka, nunannguatta pinnersaatigай. Nuannarisaqakka takorusullugit issittumi sila nuanneqaaq. Iserpunga illumut kialaa. Igalaallu iluneri kusanaqaat. Ikumavoq nanerut kissalaa. Silaataani ullorissat pavani. Nuannarisaqakka, alutorisaqakka, nunannguatta pinnersaatigai. Nuannarisaqakka takorusullugit issittumi sila nuanneqaaq. Qujan. Ivanamut qujanarujussuaq. Ivana, illit juullimi suna puiunaatsorsiarinikuuiuk? Immaqa angerlarsuaffinni Aasianni ullaakkut itertarnerput. Naneruutit ikumasut Poolut Qalarlaat anaanaga piareersaasimasoq. Illimmi sumi ukioq manna juullissamaarpit? Aasiannut angerlassuunga. Kaperlammut. Suu. Qilanaarnarpa? Assut. Ivanamut qujanarujussuaq. Maannakkut erinarsortunik allanit tusagaqassaagut. Taakkua sinerissatsinni angalaaleruttortut maani Nuummiinnerani iluatsillugit apisissavagut. Tassaasut Josef Lund Josefsen, Nick Poulsen aamma Tim Milne pattattoralugu atussavaat juullimut qilanaarneq. Josef, Nick, Timmilu takanna. Ukiulillaraangaartalerluni ullorissat ammarissut ersarillutik qilanaartaraagut takkuttussamut ullukinneqallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Tusartalersaraagut juullip perinaa, tusarnivissut qiimanartut assigiinngeqaat. Aallakaasaraagut tikeraarlugit, ilaquttat pissangasut ornigarlugit. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq, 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 qilanaarneq. Nerpallaaqaat. Juuserfi, sisamaallusi angalavusi, Halldora ilaliullugu. Sinerissami angalanersi maannamut qanoq ingerlava? Ajunngilaq, nuannertorujussuuvoq, pikkunalaarsinnaagaluarluni nuannisaqaagut. Juuserfi, illit qanoq juullisiortarpit? Ilaquttakka nereqatigisarpakka juulliaqqami, aammalu 25-ani, 26-ani ikinngutikka ilaquttakka ilagisarpakka. Juullisiummi suna nuannarinerpaajuvoq? Tassa ataatsimuulaarneq, ilaquttat, ikinngutit, asinninneq qanilaarneq. Qanoq pilersaaruteqarpisi taanna naggataatigut apererusunnarpusi suli angalariarassi? Tassa unnugu arfineq-marlunnut Hansigit oqaluffianni tusarnaartitsissuugut. Taava tusarnaartitsineq kingulleq aqagu Sisimiuni pissaaq. Taava sumiffiit 12 tikissimalissavagut. Ii, nuann. Angalalluarisilu. Qujanaq. Ungaserujunngitsumi qitittut takoriaratsigit maanna Inngerummit atuisut tusalaariartigit. Tassa NAP-kkut atussua Selina Kalluup aataavata Inngerutaa Siipinnguaq. NAP-kkut takanna. Siipinnguaq kukulassaaq, isummannguaq pitatuittut, aqeerniuarmi neqitalinnguami. Aja, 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 aja. Ai, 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 ai. Siipinnguaq kukulassaaq, isummannguaq pitatuittut, aqeerniuarmi neqitalinnguami. Aja, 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 aja. Ai, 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 ai. Siipinnguaq kukulassaaq, isummannguaq pitatuittut, aqeerniuarmi neqitalinnguami. Aja, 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 aja. Ai, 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 ai. NAIP-kkunni qujariarluta imaallaat aamma kulturitsinnut tunngasumik takusaqalaarpugut. Inuiattut immikkuullarequtitta ilagaat ataatsimoorsinnaaneq. Inimi iggavimmiluunniit raatiu ikumajuartarpoq. Soorlulu ungullutalusooq pisarluta. Taakkunannga tusakkat takusallu uatsinnut inuunitsinnut sunniuteqartarput. Soorlu nuannaarnermik misiginneqataanermilluunniit uatsinnut sunniisarlutik. Ukiumi qaangiutilersumi inuttut ataasiakkaatut, ilaqutariittut ikinngutigiittullu. Aqqusaakkat ikinngeqisut aliasunnerup nuannaarnerullu qullii nakkaasarsimapput. Qanigisat qimagussimasut anersaat nunarsuanut ingerlaqqissimasut uummatitsinniipput eqqaamajuassallugillu qimagaasimasullu nukissaannik tunissallutigit. Nunatsinni ikioqatigiinneq ataasioqatigiinnerlu pigisarput neriuppunga nukittorsattuassagipput. Unalu oqaasinnguaq ilissinnut piukkullugu ingerlateqqikkusutara tassaavoq: Oqaasiinnaat atorlugit ikinngutinnersuseq kisiat takutinnasiuk. Uummatisi asannittumik inussiarnissutsimik ikumagilik kimulluunniit aqqutissinni naapikkumaakkassinnut. Maannakkullu musikskolemiuaqqat aamma atueqqilaassarput, tikilluaqquniarsigit. Musikskolermiut meerartaannut Pipalummullu qujanarujussuaq, tassanilu atorpaat tassa juulli. Inequnat, meeqqat taamanna pikkorittaqaat sapiissuseqarlutik takutitsisarnerat. Taamaattunik ikattunik. Tullinnguuttoq aamma ungaserujunngitsumi tusaqqammerparput, atagu tusaqqilaariartigu. Tassa Ivana K. Olsen appeqqissooq atussuaallu angerlarlanga. Ivana aamma nukaaka takanna. It's bright and loud where I am now. I can almost tell the stars from the satellites. I lost sight of all that matters in my heart. You can always wish for more on December nights. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara, qaammataasat malillugit angerlarlanga. It's white and silent all over town. I can only hear my footsteps on the ground. I'm alive with the snow that's all around. You can always touch my heart with this simple sound. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara, qaammataasat malillugit angerlarlanga. Tartumittut aqqutissat apilermat qaammalerput. Tartumittut aqqutissat apilermat qaammalerput. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara, qaammataasat malillugit angerlarlanga. Juullip nipaa qamanngaanniit tusavara, qaammataasat malillugit angerlarlanga. Qujanarujussuaq. Ivanamut Nukaakamullu qujanaq, nuanneraluaannarput. Tussiutini juullisiutini ataqqineqaqisoq immikkuullareqisorlu kalaallillu kisitta pigisarput Guuterput. Annaassisoq inunngormat savanit paarsisut tupinnartorsuarmit inngilinit tussiarfigineqarsimanerat juulleriartornerani unnuit ilaanni ilinniartitsisoq taalliortorlu Rasmus Berthelsen, tassa taanna Unnakpiaq eqqarsaatigisimavaa. Immikkuullarissumillu nunamiorpalunngitsumik misigisimasaminik imannak oqaluttuarpoq. Sulili qeqarniarlunga uernaammersutut misigaanga. Nalaasaarfimmullu innarlunga aanngaalaarniarlunga. Soorlu suli sinilersutut misiginanga qulinni erinnamik tusarnerluinnartumik tusaasaqalerpunga. Nipit tulleriiaarpaluttut tusarningaartut tusaavakka. Taallaannut allaat erseqqissumik tusaallugit. Nipi aanngasippaluppoq sallaalluni paatsuugassaananilu. Imungalaarlu tusarnaartillugu timiga eqqissinermit nunamiorpalunngitsumik avatangerneqarporlusooq. Sininngilanga naluarali aamma eqqumanerlunga. Maannalu tamattaalluta Rasmus Berthelsenip taalliaralugulu erinniaa atussuarput, Guuterput. Neriuppugut tusarnaartut isiginnaartullu tamassi juullip anersaava malugilluarumaarissi. Tamannguassilu ukiortaamut nutaamut iserluarisi, ullumikkullu qujanaq.